Kugania kwane mwanchi w'umurire na anda musiasore kwavukire buya ritukeriga rya Jumatano kusema mbi yao nere entoerero ukigima ase iritukeriga karibu sana ime ya Getembe TV ase umurobero igabwetwane erinde tunyare gusanga ayo agenderete ase chinsemo okobwa mono aiga ase riroba rya gusi naboigo nonyekorwa isiko yorogongoro iga karibu sana nyara gusanga nainche asenseme yiga koro bono boikakiro turache gukora omo orobero mwancho mugire chinsemo cha Facebook chinsemo cha YouTube botambe tonyora buna Getembe TV na nini kokonyora umurobero iga emo asemo ari YouTube niko konyora buna Getembe TV and FM nabo igwerinde tunyara gusanga asenchira ere yaben gusasenchira ere inkirano kigima chengro kwa Matilda oyo waigwa na kurasi studio ya kabere nere Kevin Ongeri kwa nekia kwa nyorere ogine chibicha asinchira engi kerano kegima obwancho murigereria gochaka kurasi ebunge ya Bonchari County ya Kisii ime ye wodi ya Ariana ase kinyoro kyabo koma nigo bono ya mate ya moyo mugaka Joseph Kenda kera Korochin semejo ya nyare kuboria bale no moyo bwancho kuya banyare kokonya ya mate yo banyare kwenia omwanchobo ojo berera senkendu ase wetania gose gwikira wetania omwaka oyomo nekero bono ebile eyenkendo osi ebile eyo bono yanyare gukina wika wetania chiri buchimibere nekero bakuboria banyare gusirwa eri komwenia omwanchobo omorikito anko dipo nasanya no robotio rwasinjira ekubwatia Nemambia ekorolekana koba entoereru imeye kenyoro kia bokoma wodi Ariana imeye bunge ya Bonchari kurinde amate iyo mugakanya gusira Joseph Kenda nigo eumatete maiga yo mubere bo mwanobo aserieta Alex utuka senkendu ya Kenyatta uyu babere bakurigia asegeka kyo mwako yo monemetinye tato Marieta nkoro kwa Agnes Kirgo kurumuata mwana na kurukwa Alex Mugaka ngwe achete gasi kwirigeri mwako ya arete 2024 kwa asiriana tu arenge kuweka tarehe 29 mutinyusta kwa asiriana iye kabora kurengana na barobo enaro yaye nigo yarenge koiregeka elio munyagwake simigo chanka asoko gamba no mwibori abukuru maega ngubora yarenge lakini rende nitinyara no ebere itatu na twaje to wasiriana onte binga nesi nigo ya asira kulingana sara ko rega sia renga tambe na samenyete na ndo chogore ngawe kira anyore chibesa bune amate ni gobare no muichano maiga yoko koromukia komorigia korendo mukyo yetu chiti koibora matunda warata kumorigo ikeri report ya kare ya chite tichikabere ya eta ke manen twanyore to muichano mane kiagara umuntu itukosirera isiko ya gusi atambe mono mukyo Nairobi sa chite kwirigeri nanda enga ke yonsi atobore to bgetanda ke nanga chite konyore gas kumba asirete na bego tabere gas yanko atemira komorigia kubelima usiriane ya erete omwako mugima nemitie nyange etatu gusio erio ntamuruti bono nero yaketire ngotebia serikali kira nanya to report ngani gakwete nyaro ko wego nkonya eria nyaro ko bogoti ensemo yende esabali yokumanyekana kwaye asenkendu nyora ba tumete ku fingerprint asa ba tumete ba kuri omwako mugima arafu akanyora marieta ayo bagacha kutumira mugambie poti mugambia gatumo muturete agacha kwante gukwana ne amatejwe nyagusira Alex Mugaka omusayebwe myaka 35 nebere nigarenge obutamero bana abandi bamwa Alex nero itwar kuna gwasira nero rugo ntumira chibesa na akanira bamwabo school lakini bana bajitu gukora kulingana oburemiri bwache to bakaberia aburete umuntu akabura kwa ngachibese kyagara nanje timbwati gasi ngokora abonde sikubosa no yo mwabo make ibono bwana to kwande school no are siko ekyagara timbwati namuna na Alex nero rengete meyo yangina nere utonyorire toja komanya afto mwako mama yako tema kumurigi chinga kemeroberio yoko ni wakwae ya chakire nigo ya mateyega ya ruro kuboria uchese serikali na boiga basamaria bari no moyo bugwancha kubika okoboko kwabo gochia senkeywe elio banyare komwenia omwanobo karayore ngese 1220 togo sabanga sengenja matuko na algo chibuson turamanya twakoro morobero yega
na bera aende mpaka 1250 na tukagerete ko 1270 kwa sababu eto nkorenga mwe msiwere iga yo minto Victor Mbasa omwando mwe msioriana to sabanga onyo kunyaro tokonye mujimbo wense moya bonchari Dr. Charles Mamwacho Nchoke noko wanja na boko tokonya mugemende kwense meyega Madam Doris Aburidonya noko wanja na boko tokonya amono mosane toito Mr. Onyonka na boko tokoko kwa ndo tokonya mugavana ito to wanje to botambe mugavana Simbarati koranje tokonye ndo tobekere nyone waiva elinde chibasi chibatinganchi akea umwana mintabo kweni wasenginjo amatukaribushana manga Otori no moisano manene mama so gosirio mwana mutane singa rulenga tagna yeke antini gare no musanga akia itoko Kende kyo stimbu atino no mugondo olenge tata biara nigao netio buri mabu bwaerete oburi borombo isene no asenkore machibando taiseni Kuripoteria gitaseni kiao kurega sekenyoro kia Bokoma ekiki gutoka asomubaga gwe county ya Kisine county ya Migori letera na igonkoro kwa Dipon Asanya Wancho murigire na egati yabarai anamuno bali bako yesira gusaba kwa serikali yeri tuko amatukaya iga okoboko ni gobono banyarete gukora igikaro kya bene ase skulu yo Burundi ya Gitwebe iyo gutoka me ward ya Mawawa ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira ne kirobono egati yabarai bali banyarete gukirana raro bakorawa no mwakilishi wa bangina cross county ya Nyamira omoske Jerusha Mumanyi nabo igo abajumbe bande bono banyarete ko beka ikirenga arukyo gusira serikali yo moske William Ruto kwirana asentunda ya kabire unino moiga ikiranete negati aba watani ao nabo igo abarai ao anomuno abale ase ebirogo byobo bunge gukwana asumusangirikano mutangano yokorekana ase skulu yo Bubunde ya Gitwebe iyo gutokemeye wadiga ya Mawawa ebunga ya North Mugirango masangirikano nyarako bagokora mo no mwakilishi wa basubati kurwase county Nyamiru musubati Jerusha Mumanyi igabara yawe igasobo mu bagendera ko bakujyakire serikali yarabisiye koko asibagendera ko bakubaboli abananchi ko yibwatesya nabwigo kweneke bwanchira n'amagendera ali yakoletwa mu serikali ya Kenya Kwanza abantu bamintu tigambate byumaene ekero mo kwanda gwakekura litiko lyeto nabo lyanje igo Muntu tabaise kubangaina nga serikali yakoreta lyo kangaterie rasima to base serikali to bakoreta rwibintu ngitwa chorere turene intubu nabarai tigato chichamo ekiagera Nyamira gaiga nimanyete ngamagendera namange muganitie asinsemechi gabwe goniga abananchi bagendera ko bakuborirwa kweneke bunango mwabale omurayu wense muske William Samuel Ruto asentunda ya kabere yanye tutam Yendokorenga namu na warabukira kunyaraka bagayikurira amagendera manene bwika asinsemechi gachorogongo rwagusi Tumwanya bantu gutotora amagoso Lakini gaki tuacha tuenze kurugusi tuacha korandi injili ya Ruto ike tuagosa gaki Mwanjiri Ruto ya maene William Ruto ni fire si fire Ama namna gani? So sisi hatuna maneno mengi leo, tumeleta tu maendeleo, tumeleta kueleza maneno ya maendeleo na tunawaambia kwamba William Samoei Ruto 5-10. Musangerekano wabuno yoiga nigo nyarako bagokorekana sinsemo cha viongozi meya West Mugirango yura wa muno mjumbe Steve Mogaka asisiasa boigo cha tuta mchanyarako bachikore mwense wananchi kora sinsemo chiga baboli kweneke ko Steve Mogaka maguru asukura asentunda ya kabere engana boigo nyarako bagego sinkererwa na boigo ko baholigwa wananchi kora sinsemo chiga ko mwakoboko muraibu ensumuski William Samoei Ruto asichikura chirebosio enyombe gotuma itogotia Toro nyomba tokoreki tosoy William Ruto na bwate nyomba ebwato oboke ebwate sukari ebwato moito ngoso atore Nyamira mwangokiri Omo shimiwa upio wandai atika go victimize abantu babo Samaro what esa ulio monto tamanya tibo Samaro ero bwate estima sakamenyete asa mbaba Samaro ngamba bekeru estima okuna kwa sabagwaito West Mugirango Inga omontoyo magere torusu 200 million chesima. Chief Whip, our money is 500 million. Chisa inechi kobeka estimakero mochie West Mugirango, including Bosamaro. Boigo siasa chie county niko chanyarako bachikore mwense. Asubuteneriwe county Nyamira wanyarako bako mochigwa na nene ase sekta yobo chenwa. Sha level 1 na level 2 na level 3. Ngete niko koragas ni gaoka. Aseki. Omongwano level 1 wangire ko yala inasha
Level 2 gwangiri kuyala ina sha. Level 3 the same. Ago ikari mwate bigunga bona akana. Bono mwacha ako kaganga igorari ebintu ebisaregete kumbe niga omuntu olego sena kin kurende egento jerushate birengana ngechikunyara kabage koramburu wa chinga kiaranyara ko bagakuburi bu governor obu asiule benenga nachikunyara ko bagakububolia wekirano kerikyo bo women rep inubono moroti nabantu twakwanire moroti inteno mugaba nangotia around yego ikatora minyokani kabisa tuminyokanie obo gabana ni mama 2027 kuripoti gitasene kya wanje tukia gatembe kora gasin semechi gache county ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp okara utigana na roboti yoro rwa Polycarp okara umwancho murigireria aba MC koro ase county ya Kisii nigo bono banyare gukwanira etaro yabo gucyase amagacho a State House ase county ya Nairobi bakokwana gusekera bakorawa no yore omonogeri babara no yore omoteneri bwabara bangi eme yebunge county kumuske Henry Moracha nigo bono banyare korera buna etare yo bariganire no murai wense nigo erachikoba etaro yo gukwanira amagendero ase county ya Kisii korende etaro tari etaro ya gisiasa egento gegotoira State House etokogenda tuchikubwati ebinto chipara egetikia ndege ipare yanene kogenda mpaka Kablong chinyagitari chaito Cancer Center chichiro bono muna boni gechiro ya Nyambera twaye 350 million a president ya promise gechiro ya daraja 700 million egetiya ituye stadium 600 million ebintu ebi na bitota yete koenda kumuboli ndire lyagocha abilonchi bichake tariogotebanga nimetenga nimefanya nini eligere tonyore time duration yogocha gukora ebintu ebi negento kende ndagete go clarify chi blog anche chi asoiro online bagotebanga kero mo MCA oirwa abantu 100 yakoira no we are not going there now ndibwens etokogenda elected leaders kurukera city ward na nominated MCAs bali ba Kisii county na Nyamira boigo ngoenda bali nominated MCAs na elected so muntu ndibwensi okonya kulike mbeonga atwaitwa abantu 100 kero mo MCA obunobokora morore bune engondi igegento kende nkobate State House no to sengenjo ngwakana turi tax no mugusi ibina bye bintu bigo to irororo ntagete kotaiba abagusi baitonga ntobwate mamo chandons ekiagera chikure chigakare emyaka ebere mutu ndorobisi ngakito gokora etogotika ndo bakorere miremo ase igo ayataria mangana siasa neke 2027 tonya kore na ndi ntagete bi abantu baitonga barigereri nore mbo aribo ikoyo president iko endelea yakora magendero imaanishi ya kwamba sisi tukienda kule Ikulu kuzungumza na rais tunaenda maneno ya siasa. Siasa itafika, tutachapa siasa sisi. Tutaamua ni upande upi ambayo tunaelekea. Lakini kuna cheche na chocha katika ya wale ambayo tunaita mabloga. Tunaweza kuwahimiza ya kwamba sisi hatuwezi kuja kwenu kuwauliza ruhusa ya kuenda kule Ikulu kujadili na rais maneno ya maendeleo. Sisi tumechaguliwa, wengine ambao waliteuliwa kwa upande mwingine wana sababu ambayo wameketi kwenye bunge letu la Kisii. Sisi hatuwezi kamwe kufuata maneno ya bloggers. Sisi tuko na uhuru, tuko na akili timamu ya kuweza kujua ni lipi tunafanya mzuri, lipi tunafanya mbaya. Kwa sababu kuna machangamoto ambazo tunapitia kule kwenye vijiji. Wagonjwa wakipatikana wanakimbia kwenye MCA. Wagonjwa mama akipata shida yoyote anakimbia kwenye MCA. Sisi tusipoenda kwa rais atuelewe, basi hatutakuwa na kamwe. Mwancho murire na sensembo ya mangana yobocheno gose wizara yobocheno mwancho murigere yakubatakana na obuwenia obuya ase abamenyi bechinsemo ase ensengima nigobono enyagitari ya Nuga Best yanyalete konyorera gose kwebwera egekombe kia namba kianda buna enyagitari egotumeka chi machine chekerero ase okwana na obuwenia omuriketo Daniel Ontiri na agotorera buna enyagitari eyo bono yanyalete gutuka egatia chiria chanyare ko bachikwana na obukoreri borobia gochase abamenyi bechinsemo
Erango yokwene nobokoreri obuya nobobwenia namo nase liroba liagusi gwetera ase chinchira chekerero nigo yabeire gekobeka amatunda kuri omwaka gwechiri 2052 nase gekombe kia wangwiga kia mameranio ase chinyagitari chiria chigotumika chimashini choka ase obwenia batari gopima manyinga gose kubara ase gekombe kia wangwiga kia mameranio yobobweni obo nigo kirenete Kenya gusi asinya gitariga ya nuga best bobui bateba bwachite kubwatekana no kwegena na kwene kibuna bayananire obokoreri buya asomo gusi ninde no mogo kuba manyinga nuga best yaito yachire nkuma tuabeire tokogenda masindana nechi mashini cheite nsengima nyasaye naenda taguturwanirira tuabeire abagwinande konyora egekombe kia kianda kurutwa gachagete gusindana ensengima twabeire number 1 se miaka kianda kogenderera mpaka mwaka wechiri 2025 korengana n'umusubati Esther Nyariki ikirenga kiabe kinene no kwene kibuna bari n'imechando ao bakonyekire gwetera chinchire chiga chekirero ekyo kwene no bwenia ubo bogenderete kokerwa n'abana bake goika abantu be myaka menene obo bweni bwanuga best no bweni borobuya obo no bweni boko bweni natural obo no bwenia bole ensengima abosongo asetole twakonyira abantu abangi umugusi yo minto ontegererete nagosabire oteki step ochokonyeke ekiagere karore ime ya nuga pesi aya namba 1 yensengima sengenjo yaki nuga pesi igasi yaye no korosi omubere omwanya abantu asobwate mechandende yonsi. This is alternative treatment. Asense mwende ni kubakwanira igoro y'ubulingoria wakera chinga kegose chi clinic nobuye bwae lyokurwania amorwere ao kolenganirwa negeka omuntu abaire no mochando nkurubuterega seni kyagatembe kurega somo cyobo songo imeye county ya Kisii literane ngoro kwa Daniel Untiri. Mwanjo murigereria gutigana nayo wono kuro ase county ya Kisii kuro ase chinsemo chia kuro ase ward ya Kigogi gutoka ime ya Kitutu Chacha North nigo bono ARVC iyomo wakilishi wa wasubati kuro ase county ya Kisii omoske Doris Aburi yanyarete kubwatoka obukonyi gochase egati yabamenyi ase chinsemecho na kiro chinga kecho bano banyarete kubulia bali bonsi bale no kubwa banyare gusira bali no konyora wense gose baiseire nenchire yemo yokogendera kwena na obukoleri buli obwengencho. Samariat mention ko kupeti ko ofisi yo movement kuito Kisii County ase bitikolia ya twali ndi wodi ya Kigogi gari konya abantu bali ngoro bacha sena mbere nene mono abantu ba respond buya mangana mayana ku ano abantu be abantu babuka tinda abantu basiri twara bali bonsi twara mo chando ndi kwenza ntwase ofisi yo movement le kutonya onyora bokonyi kuboro Samariat ankoro kusuiti nakabera ofisi yo movement dani toto komenta nayo momane choitate abasiri tikolia lero natwalenge Kigogi abantu twatebire ngambija mona sengenje bacha ni large numbers ntu mbacha nande berwa twaba ebituma twaba chinyende twaba always twaba na marangeti obisiyo movement re boito moshimi wadonya banyara gusuri baka abaminto amagoro abo babwate oborweri bolitokoro kabwechinda so far bagenderere gusibina ndoto ko batayi bacha ni large numbers yo bwata tabese gusoka aiche tomosibiye gakoro visiyo mungina ne bwata mariogo eserikali yato ono toko teba onde bwasi nande totara ikero tageto kubanyoko ndagera to bwata visi to bwata chibando to bwata chinyende to bwata na Santa Towers na bomogo tebi nande to nyara ko ikera kira bandasi abantu bekenyoro bakoreki banyore mwarwara tigamoragire taibo aya kote bantu arwara kinatorage aya tu arwara okoragire ukomo pogera tokoragire ya mona korwa serikali ya igoro
igoro na hii serikali hapa chini ni tuta na wacha tushikilie hivyo si ndivyo? Bwana mheshimiwa Donya ase kwate kwaino na sama abera mange ochicyarenge akutwasabira okwabera amina mwanche umurigireria nigo bono ababwatani bobocheno bono bagoseririe gocha kogenda umugiro ase amatuko 21 are bosio nabo igo nigo banyarire goteba chiserikali chichi county jiranyara gosonsora gose gukora emechando eri bagendete gwetera barabubuna abakori emirimo ase ewizara iyobocheno nabo igo chingaki chicho nigo bono banyarire koboria buna serikali ya county gose chiserikali chichi county njibonete kobwatia ogochika gwe serikali enene anamono ase bari bakora emirimo inse ya universal health coverage buna banyare kulikwa asinjira engikirano gose permanent and pensionable. Mimi nilikuwa natarajia wakati rais alikuwa pale Mombasa, alikuwa wakati wa ile amri ya PNP ya kwamba waziri mhusika Mheshimiwa Duale na ama PS wote watafika hapa Nairobi na wakikimbie wakisha kwamba UHC wanapewa permanent letters. Lakini ile nishangaza maana rais after kutoa amri, na rais tunakuomba futa hii watu yote. Kama mtu aweze kusikia amri yako rais, inaonyesha kwamba huyo mtu anafanya ile inaitwa insubordination. The government has money and the president confirmed it. Yes. And because the council of governors have no monopoly of congregating in the summit, we have also congregated. And we want to tell them that you have invited us for an industrial action. And we will respond decisively because we have constitutional duty to defend the health of Kenyans. Yes. So, because the government want to paralyze healthcare for their own reason, the council of governors want to destroy health of this country for their own reasons. We are telling them, within 21 days, as we have sent as unions, as the caucus, and we want us to tell our members, starting by in the Rigaria, the Bubuzeras, let's come and dance this nice drum beat. When you think about health sector in Kenya, think about that docket that people think it's too delicate to be ignored. People assume it's security, others think it's education. But when you ignore health, you're telling Kenyans that we don't care about you. So hizi pesa zote ziko na tunataka waanze kulipwa kama vile ambavyo budget ilikuwa inatarajiwa kwamba waanze kulipwa kulingana na job group kuanzia mwezi wa 7. Na tunataka wapewe barua ya kuwa confirm kwa permanent and pensionable kufikia mwisho wa mwezi huu. Ianze sasa na iwe tunatamatisha ama tunamaliza mwisho wa mwezi huu wa 9. Na ase wizara yechisemi nigo bono omukonyi bumurai bwense omusike Kithure Kindiki bono anyarire gukwanira emirobiri eserikali ebwate ase amonchorerio ime ye wizara yo anamono ase amangana yechisemi omoroberio OCBE oika ase omoroberio omanyekanete buna CBET oyokorigere yechiskuru chobobundi na boigo nekero bono anyarire kwerera buna eserikali nerigeti enchira yo gochokwenekia buna aborokyo bali bagochoswa ase grade ige 10 omwaka ogocha bono banyare konyora chingaki chinyororo na boigo banyorire alionsi aganeiri rindi banyare gochaka amasomo ase enchira ere yabeni. Kwanza tumebadilisha mfumo wa elimu, tukasema wengi wetu hapa wale walisoma hapo awali, mfumo wa elimu haukuwa unatilia maanani sana mambo ya spoti na mambo ya talenta. Tulikuwa tunatilia maanani mambo ya masomo, hesabu, historia, jiografia, na kama michezo inaonekana ni kama ni side issue, co-curricular, extracurricular activity. Lakini mfumo wa sasa ambao tumebadilisha chini ya uongozi wa Rais William Ruto, tulikuta program ama mfumo unaitwa CBC, Competence Based Curriculum. Tukageuza sasa inaitwa Competence Based Education and Training, ili kupatiana
elimu ambayo inahusisha vipawa vyote vya watoto wetu na wanafunzi wetu. Wale wanawezana na masomo, unajua ya kwamba sasa hiyo competence based education and training, watoto wale walianza hii program January wanaenda year 10 ambaye ni senior school, na hiyo year 10, 11 and 12, miaka mitatu ya mwisho ya shule, hawatakuwa wanasomeshwa vitu vyote kama vile wengi wenu na sisi tulifundishwa mambo mingi kwa secondary. Watafundishwa ile mambo inahusika na talanta yao na vipawa vyao. Kuanzia Januari, wale watoto ambao wanaenda grade 10 au wanafunzi, kuna wale wataenda mashule ya kusomea hesabu na mambo ya sayansi, tunaita STEM, Science, Technology, Engineering and Mathematics Studies. Wanaenda year 10, 11 and 12. Hao watakuwa ndio wataendelea kuwa madaktari, maengineer na wanasayansi ambao watasaidia nchi yetu kufanya uvumbuzi na kuleta maendeleo, kujenga barabara na teknolojia. Lakini kuna wengine, karibuni sana, kuna wengine vile vile ambao tunataka waingie katika humanities and social sciences, ambao ndio watakuwa psychologists, historians, anthropologists. Wale social scientists wanatusaidia ili tuishi kama society, kama jamii, mtu ajue kuishi na watu wale wengine. That's what a psychologist does. Anakupatia advice, anakuambia hata kama wewe uko na pesa ama wewe umesoma, lazima uishi vizuri na majirani wako, uheshimu watu, namna hiyo. Kuna watoto wataenda kwa hiyo line ya social sciences. Line ya tatu katika mfumo mpya wa elimu ni line ya sports, arts and creative economy or creative industry. Mwancho murigire tinga kechecho ka ukona kurase county ya Meru ni gobono anyalete kwenekia una abasae me yense ya Kenya na bwe serikali erigirete na boigo negendete kubika emeroberio yogocha kwenekia una abasae banyale gosiro unenjiremo yokonyora obokorere borobia ase amatuko arevosio. Ya kwanza ni kuhimiza ya kwamba sisi katika serikali tukiongozwa na Rais William Ruto, sisi tunaamini sana mambo ya vijana, kwa sababu vijana sio tu nguzo ya taifa. Vijana ndio tegemeo la jamii na ndio tegemeo la taifa. Sisi ambao tumezeeka kidogo, muda wetu wa kufanya kazi na kuwa hapa duniani ni mfupi kuliko wenu nyinyi vijana. Mungu atawajalia nyinyi muko na maisha marefu zaidi ya wazazi wenu. Na kwa hivyo tuko na jukumu sisi kama wazazi na watu wazima, tusaidiane na vijana na tuboreshe nchi yetu, tuboreshe uchumi, ili vijana wapate nchi ambaye iko na nafasi ya kazi na nafasi ya kujitafutia riziki, wasikute nchi ambayo imeharibiwa alafu wakose mahali ya kutoa riziki kwa watoto wao. Ndio unaona tunakazana na maneno ya kuongeza ajira katika taifa, tukijua ya kwamba wale watu wengi ambao wanatafuta ajira ni vijana. Na tuko na programs kama 5-6 ya kuongeza ajira na kupunguza ukosefu wa kazi katika taifa letu la Kenya. Mwancho murigera no tugukorera bwa sensemo ikiunga chi esebiro bia bono mambi no tinigo cha butokiriti tagika 15 oneyemo ase enseyemo ya abono mambi ndoche timunera iga egendete kusanga into ane mono chinsemo chiricha online chinsemo cha Facebook na boigo YouTube ekira bali gendete kulika ujumbe chabo kuchaiga ase studio Rono Damakle ni bosiboria hote wakura chinsemo cha kiabira tuko pamoja hadi tamati na Omwanchoye akoteba my husband
Peter Mungare na omwana oye ote my daughter Ashley mamu mwabo Eunice na tatu mwabo George na boigo agoteba mpaka nonyemo mro mwabo Charles mbia mona sana Teresa Kimta agoteba Bwakire Matilda Korochense Mochakaratina agoteba Tore Amo mbia Kegima Kamemba Joseph agoteba kutoka Umoja Nairobi Tionde na agoteba hashtag good morning to you Mbadi Brian Erendo Chinga na wabwate biasara ika Kegima Kurende tari mangana deno mogaka wote bakora chinsemo cha Buruma Keumbu watching live bia mana sana kwani abantu ba Buruma kwani abantu ba Keumbu Victor Mondomi and wote ba back me present niga agote following korwa Kilimani agoteba tuko pamoja hadi tamati pilipili ho agoteba na timani na kupata clear and watching live kwani abantu bekenyoro ya timani abate basoe ime yomoro goseba be tionde en asevire viga vya bono mambi umwancho murigereria ekati ya bande bali bagendete kolika ujumbe chabo MC Bright wa Nyodero ntobwate oyoiga biochemist David Denumugaka twakonyorere nabo Christopher Tandi daktari wa harogoroka daktari wa kienyeji na wigo Bonventure Mobisa na ikiaramba igetaka abagote banga bonsi no bale ime yomorobele mpia mona sana genda kulika ujumbe chain na boigone kirondi getiko genda se umutimuko boke kolende Fred ko gembago teba good morning from Nakuru massive agoteba niga ko wakilisha abantu bechinse mecho and niga genda tukubati umorobele eyamo ase mukose live Christopher Atandi akoteba kama kawaida kuna chinzemo chake nyambi ni familia ya umurugi ya Lydia Kerubo abana Sheila Matiangi Muranga tatu mwabo na mamu mwabo akoteba have a good day kama kawaida ya mwana sana Rose Emichemo Edel Monte akoteba from Nairobi Pipeline na Habi Naftal Onyango akoteba tuko pamoja na Bonventure Mobisa akoteba kuna chinzemo chake ra omosocho na ndeime mpaka omwerio ya mwana sana na boigo na igo kwa Brian Sabuke agoteba whichever now Timothy tegere inkwana yayo mukonyo bumurahi wense musike kithure kindi agoteba nga Timothy whichever now kikwamine lakini Brian ujumbe yawe ikiraiga ase studio na boigo ntobwate abaiga Rogers Nyariki Evans Onyego na boigo nekati ya baria bonsi pagendete kurika ujumbe chabo babo Geoffrey Kebabe Brenda Nya na Charles Etoile Kiaka Sam bia mona sana kenda gusanga usigendera kubeka ujumbe cheno eritari aho chinse amukiriyo gendete kubwati umurobere koro na boigo bire biga bya bono mambe mbaravi bari okorigani ase umurobere bia mona kegima enkogenda ase mutimo kokorene kirango kuporia tobose kosike kyagira ngoira nande tunyare kumurikira narari ase kigazeti ritukorera rero kose mambi ya bono Ndagira njane gwansabuna iyero sirine Riziki Caterers. Riziki Caterers ngorobare obukoreri ubuya asichinse mubuna outside catering. Asimeyega buna chinyangi chionse, chi birthday, housewarming, chi anniversary, chi get together, amatanga, corporate events. Kokorabare nankoena nabare obukoreri asichinse muboyego buna decorations, chi ebirogo chimesa chikeke nabo igonkuru barobokoreri bwa public address system yubagotoka mbarabari ne skuru yuboroso ya jogo samange bakresimyase namba 0797119986 Riziki Caterers ubwansu bwendagera.
Gitwebe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusubwagachi abwaseba kwegeria ubwagachi bw'ekinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking guse obusoni bw'ekiyanga n'ebintu ao abu ase bali na mbeyemo asugutwara chimashine echekerero n'ebindi binge nkwegeria bale amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeria bale igoria pedicure manicure barbering braiding plating na yende amange ICT aigano institute ye ebwata chi computer n'ebintu ebinge by'okwegeria ICT gwetania skuru ndiyonse era sorogongoroiga asamalieta nkuru kwa Alpato Maliba mwalimu omonene Gitwebe Technical Training Institute serikali yakolire bya sana asogotwa institution yegocha saya aseng'encho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cy'obufundi nabo boliri moleta abana bache skuru linde banyore system cy'obufundi byamo boigon kwegeria bale electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria igorie chinguru cy'omuriro bw'estima na kubeka chinguru ekyo ase emeche n'eki company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikoromono mbaitiri ne wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate no mumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nikikotoka kilomita eyemoyoka kurosomochi omogwawa asepare nene yilami yakoro ikonge kogenda chebera inche Kennedy Mongare Ngaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana Gitwebe security gere guaranteed. At present, abana tuwate 600 in all the departments togoson. Na yonyolire koleto mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Hazina City Event Services ne company ya Chirenkuma asogoko obokoreri ase chinse mobuna corporate event chi roadshow chinyange amatanga chi anniversary na yenda mangamna wono photography videography live stream ne coverage na yende amange kurubare obokoreri ase chi tent ebirogo decoration lighting chi carpet na sound batarere ase ekoroba ya Ouru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba kresimia sinamba 0721217817 Hazina City Events. This is a surety. Kisi Impact Institute of Science and Technology bakorereria AIMTech ya September asibakora chikos mnabono ICT Mass Communication na Journalism Hairdressing na Beauty Perioperative Theatre Technology Music Production Computer Packages ne chinde chinyinge asamange bakire isimia sinamba 0705 773 142 0784-663-693 Nubagotoka ase omuchubusungu Twin Towers aserirungo Elia gatano na gatato Incho alirira bwiri kibono
eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boygo chire chechi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganiri erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyoerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyoere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au asiligo lirense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitangi au nabwe gukurose company au locks and accessories mbabwate chichogo se toilets echichire chechingenjo au nabwe go n'ebintu bigutumikase e bathroom mbabwate kitchen sinks nabwe go ne tap babwate bintu bigukora plumbing au babwate marbles and granites nkone bale MDF boards kone bale deformed bath chichingenjo au babwate bath taps babwate tiles echichire chichingenjo au kone bale boigo ebintu bunabono wall to wall carpets nkone bale boigo chirangi kurwase company au asibabwate chi machine echo chigo chiburukania babwate biro byechingenjo au babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakona seligolirense nigo bagutuka asenyo mbere manyakantabuna Cansons Plaza asebara ya Kisumu imeyo muchiyiga obusungo asamange naboko bakiresi bibwetera seti namba cyabo 0703943972. Boy Juakali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia echisovaset ebirogo byechisovaset begomba bwate chikapet chisanduki chamanna baguchira eskuru na boigo echo kubekera chianga nigo babwate emeito yebirengo a kurwa elia manna baguchira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chivaiba chokoroseria ebirogo na boigo chips chokoros chipillowcase echo ogorarira. Gagi omwana oyo boy tikanda ngo ichibesa ntabwate muko lakini naikire taraja seito nanyorere mwapo ichi wakali hai bono ichibesa nkwenda mpulingi go pulingi emeito yabana bakuchere sukuru emeito yokonyora bana chisare kwara zangu ra duniani kaki horoje paka nabwate paka ebinto mbire bakoro kwa chiferi veti chikorozi ebirogo
biechikali. Hai, kaki apa kusimba sepinga imore. Kaki imore. Hai, inchu kaki mwenzi tabatari. Ninchu gocha moye binto kuruga mwapo ichi wakali. Hili, omuganga James Onkoroko. Kaki. Mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo byechigali nabo igo ebirugo bya leather gusechi sofa set cha leather gwetania abo nigo kubanyora babwate chi velvet echo oranyare koroseria ebirugo byao gusekende gyonsi origeti korosia nebintu nebyo mbabwate cha arms ase ebirengo ao manyiga nonya ne chitandarua chokorosia chihema mbabwate kaiba gutoka nigo bagutoka ange ne hotel ya Kisii Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Uru Superstores barabari na Kisii Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gyonsi bakire ase enamba 0720688220 Boy Juakali Center inkyukanyete utaragura ebintu bya okuruoro Njempo Juakali Store na bariga ni mwesto kole biashara osobwamo ingotoka opposite Kisii Hotel na bariga ni mwesto Gaki. Gaki, genda mwapoi gaki nyasaye baba boli Juakali. Gaki, egotoka alinsali tara chambiri. Gaki, ligere libudango kuanete, omusio mubihili. Gaki, nariri goli kwa sarense, ebintu nago lirega gaki. Bui Juakali. Hai, hili. Gaki, hili. Hai, ngokonkonya. Musio mubihili. Polite bintu mlimamba. nigo bakwigura amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigura Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Septemba unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerokatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keroka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchere amone company ya mabati Rolling Mills yukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yigakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokolembere mu ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingencho au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumrang ayuare aye chigech emerongetato asama mabati aliaye chigech emerongebe na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga
niko bokorengana amo nukugania gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakerania mabati yega ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yega ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo muchigo busongo iyo irangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje kuya mandegere gose ariagendete gwateka ase chinsemo korende nekero ngukunyore buna igati yari togenderete gusa ariagendete gukaiga semeza mwancho murigiria tutarachaka kurigiriria ase gose tutarachaka gukwanira yari meyichi gazeti umowakili oyomo ime ye county ya Nairobi gose city lawyer umanyekanete buna Matthew Chalo Mbovu igobona nyarete gusira ubugima bwaye ase chinchira gusa sinchira etarengie inchira yarengie yoburoro kigima nikiagira nigo anyarete ko akwa risasi ase chinsemo imeyo mochio Karen ase county ya Nairobi ritukore koro maragoba ange ensemo nenusu ya maragoba Ikiragotebana city lawyer and former chairperson of political parties a dispute tribunal Matthew Chalo Mbovu gunned down in Karen South. The shooter was on a motorbike, fled the scene right after the attack. Monto olinete pigipigi neronyarete gwaka umowakili oyoiga risasi naboigo akanyara akobora ere ebicha ere yobororo kigima gendete utara ase emitandao naboigo no kunyoria ase amangana y'abantu goitwa ose egati ya barai kusaba bwatani au kunya goitwa ase nchira ya assassination gusogwa kwamba sasi umwacho mugiria uno mwako yoiga na ekero tukunyura nonyo omojumbe okaspul umanyikanete buna ngondo nigo owere nigo bono dera nyarte wako masasi ase nchira bune yoyo ase para ya Ngong Road aso chi o Nairobi korende inengana togotiga ase kiombe kyo korobo tukikenya arego ko rigereria ase nchira ere iyo bwime kigima korende nengorene ocha ase enka yaye nabo igona bari bose banyare konyora obokoreri bwae ere buna wakili nabo igo LTCS Aden Duale has announced that the government will clear pending bills of 5.3 billion owed to health facilities under the defunct NHIF within 2 months. Asemetinyevere bosio bosense metinyevere niga serikali yarireire yoko chakwene kyafuna yanyarire gotuguterare
se anyale wakana amadeni yavote guchase chinyagitari weterase umuroberio omukoro bobo wene umuroberio o NHIF ayo negati yari agenderete moncho murgiria gukwanira ayo na nekero tukurgiria ase gazeti ya The Daily Nation yeri tuko oriarero nigo oyegoteba buna Ruto at 3 scorecard umuraiwense muske William Ruto emiaka netatu bono na boigo narariari abereka wekirania ekoeranga race against time bono nigo ere ekeminyoko gose nigo ere ekerundo egetindi otatiga ebiro bitaiyo naseki nigo bono ekorokia buna emiaka nebere yoka yatigeire korinde ekere serikali egendete konyora oko amereriwa ogotindi gose chinguru gose egendete gusuguma enyare gwikirania amang'ana amange anomono chira chiri Raivense muske William Ruto anyarete koriera abakenya egota with the general elections less than 2 years away. President Ruto faces mounting pressure to deliver on the lofty promises in his party's manifesto while addressing grievances against his administration. While addressing his grievances against his administration. Na boigo ni gobono egukwanira unabona mangana deteriorating human rights record and runaway corruption. The clock is ticking. Ono mugano rase page ya kane na boigo iya gatano se gazeti ya Daily Nation nekirekoro kya buna bono amangana yokuniriwa kwa Bakenya gose ubusibore bwa Bakenya na boigo amangana human rights atari igoikiraniwa obwene bwa amwanya bantu aigasense ya Kenya bono nganigo obutari buronge gose nigo bogendete koba bukurwa chinguru na boigo asense moyende amangana yobukurumi agendete komenta kana ayobono gose obukurumi boli muske William Ruto aliteira kuna nachie kubukora kurwa ase ense kore neni gekoro kia buna chinza ebiro birobyo mpigendrete kuminyoka kigima bono inse emyaka ebere tigarete anya tonyara guswaso bochori oponene ku mwaka 2027 nese pedi ya gatano akabere nebwate siasa cha Rigathi Gachagua kireko erana Gachagua 2027 kingmaker or going for crown bono nigo ekuborianga asobo chore bonne bore bosio Gachagua nga yara atoke ase amangana siasa igo arachekoba nero kobekirwa eguto ase chinga kecho gose nero arachekoba kusenero urachikoba umurai urachigutwara omunso ase bochore bonene bokocha nabo igo relief for teachers and civil servants on disputed allowance omoncho murigiria egati ndochunga abokati abakore mirimo meye serikali bono chi allowance injire konya banyare konyora gose banyare gutwara kungusana ne serikali konye chitaraso gose konye serikali itaranyara goita babuna nechikoba ke kokorera korengana no kugania kwabo korinde bono ndochunga nigo babwatike bakogokera nekere kubotani ne gazeti ya Taifa Leo hote miaka miwili ya pressure miaka nebere tigalete ya pressure entindi egote ba rais atinga miaka mitatu mamlakani Wakenya wakisubiri atimize ahadi abakenya ni gohono babiri bakoganyera kigimo muske William Ruto anyare gwikirania chira bono kirakori miaka itatu ase akare avisi egote rais William Ruto ana miezi 24 ana miezi 24 tu kurekebisha makosa makubwa ya utawala wake na kutimiza ahadi zake nyingi alizotoa kwa Wakenya ili aweze kutetea kiti chake mnamo mwaka 2027 akiwa amesalia na miaka miwili kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka huo. Ekotiba Rais Ruto anakabiliwa na changamoto kubwa ya kutekeleza ahadi zake za mwaka 2022. Sepeji ya kabiri gazeti ya Taifa Leo babimulekirete kima na kibono umuraiwense atigaleti emyaka ebere yo kagosemeti nyemirongo ebere na ene anyare gwikirania chira chonsi chiri abetiga kurira Bakenya ase anomono ase manifesto yae ase umwaka 2022 nyuma atarachi goswa avisi nekero bono ekoro kyabona libirera litindi gose amakongo ao agendete konekiwa gose nechinga kichinkongo nonye nasamanga na uchumi na boigo ebintu binde evinge bono nekero aro gose kororkana muske William Ruto anyare koba kago twara chinga ki chingongo gose ni gatigaliti myaka ebere
lakini ereme kongo ukigima asa mang'ana agisiasa. Peji ya gatano gazeti hiyo ya Taifa Leo, dhehebu potovu la Binzaro laangamiza vizazi, sawa na Shakahola yabainika kwa Binzaro pia kulivutia wanafamilia walioangamia au hawajulikani waliko. Umwancho murigire twabere tukwana mang'ana yechidini amang'ana ye ukwegena konde andake abantu bakoba bakorawa kuchase chidini chitali chindonge nekero bono chinseme chiga chimanyikana tebuna kwa Binzaro nande kurase country ya Kilifi bono nigo nande ekoro kinga amaene taribu nasha kosebuna ali akorekanita se chinsemo cha Shakahola nigo bono chi family chinyinge chanyalete gose chi family nchiraro wikira boniga chinde basiriria magimabo nabo igo chinde chitamanyikaneti esichire gwetera ase amadhabahu ayo gose ogosasima gotari kubwatia richi gosasima kore okobotutukano. Uyu no mugano ase peji ya gatano ase gazeti ya Taifa Leo. Wavinya atimua 36 kwa ufisadi. Gavana aliwasimamisha kazi kufuatia tuhuma za ukiukaji wa maadili na ufisadi katika ukusanyaji mapato. Peji ya gatatu niko igukwanire county omugavana yiga county ya Machakos umusike wa Vinya ndeti bona nyalete kuseria abakori emirimo ase county bare 35 noyomo ase amang'ana yo kubwateranirwa n'obukurumi gose n'obukoreri bwabo mbori kogenda mbori kubwatia ichiko nekero bono anyarete kubarusia abisi nabo ikiagera bono obukurumi bwabere bokoenekiwa nabo igati yabo obukoreri bwabo mbori koragana gose mbori abo bokorete faida ase county eyo ino mugadora ase page ya gatatu nyare kumanya ki omugavana wega wa Vinya anyarete gukora ase ngencho okorwani obukurumi imeyechi county anake noko bwanga asa mutuka yaiga abagavana mbagendete kurigirirwa igo mugavana nabwate chinguru cyo kwanike bune county yae anyare gutwara uburai obuya konyora nga andake bari ochorete gose timu iri ochorete ekogokonya gukora imirimo nere gochanda gose nere keania gose nere gusari obukore bwe county nabo ko bachenje uno mugavana wa Vinya nyarete kuba watengase bono karate niniraga na gutigana nayo goteva kero ya bodaboda. Wahudumu wa bodaboda wamekuwa wakichukua sheria mikononi mwao kwa kuteketeza magari na kusababisha hasara. Mwanora se peji ya gatatu abana bodaboda kusabonchoria ba bodaboda kirase kero babiri bakoimo kiari chikasa mu kabo nabo kwanyora nga ekero kende kiabeire basambire chigari chinga gichokorobekana kwanyora basambire chigari nabo igo kureta omuchando ase obonchoreria gose kubeka nonye nechijamara ekero obotutukano bwabire bokwenekiwa ineng'ana nonye omukonyi b'omurai bwense omusikekithore kindiki anyarete gokwanira ane muno ase nsemo yekionga omoncho omurigereria na boigo korwa ase chinsemo cha Nepal Gen Z sasa wachoma bunge Nepali whatever. Waziri Mkuu Kada Sharma Oli ajiuzulu siku moja baada ya maandamano makali. Peji ya gatano na gatatu ni kwanda roboti ruraiga kurwa chinse cha maiko nande bono nkagirite nande matukamba ke gusense yechu ikibire cha etire nande ebunge nere amagacho nande asambitu ase chinse chinde nabo igo yekorokana ngabo no nigo yachakire ko babuna ne kari kose ne naro uchase aba onto bakurobekana bamenye betinsemo aikro bakurobekana bono etarget yabo nigikare kusamba chibunge kutigana no robot yoru kose kutigana nengane yikoro ase gazeti yo na gazeti ya The Standard erituko oria rero yote Billionaires League abaiga kosinipate evicha yegati yabarai wasaba batani mwancho murigereria nabo igo nevicha yaye almost ke William Ruto umurai bwense ya Kenya ningi ikiagera egote Billionaires League anamoro ne bwate jet gabo gose a private jet eyo ndege egotubeka n'abantu bale ne bitoki gusa abantu bale nenibo enyingi ikiagera gotebanga finer things. President William Ruto rode to power on promises of uplifting hustlers, touting the bottom-up model as the cure for the struggles of
ordinary Kenyans. But 3 years into his term, he appears to have abandoned that philosophy. While urging citizens to tighten their belts, he loses the public purse for his own indulgence, spending 12 million on a private jet to Addis Ababa. With schools starved of capitation and counties unable to pay staff, his taste for billionaire luxuries lays a bare leadership that preaches sacrifice but practices extravagance. Umoncho muligire kiro muraivensa nyariko baga kuburia bakenya ngatore mererie kukinia uchumi kugora uchumi yense yaito nigo bono kulingana ni gazeti ya The Standard ekoerabuna endege yanyalite gutumika ucha senseri ya Ethiopia asumochi wa Addis Ababa yanyalite kuira chibese charinge 12 million iyo nenchire yemo yo kwerengani ni kati ya barai bali ne bitoki kima korwa chinsemo au kolende nekire koruke nga chibese chige kire chigutumika kusekera gutumika 12 million ase sabari iyo yaringe ya 4 hours. Chiskuru chinyinge njibwati chibesa na boigo nganonye chikaunti chinyinge nigo chigenderete ko ruania chinjira chiranyale wakana bokori emirimo korende bono amatunda taiyo nga utatigarende ebango ya bakenya nigo egenderete gutumika ekero omuraibense akwikirania chitaro bune chiga manchu murigire ayunkorengana ni gazeti ya The Standard yerituko oriarero naboigo ino muganora ase page ya gatano na limo goike ya gatano na kabiri ase igazeti iyo na page ya kabiri ase igazeti ya The Standard a city lawyer killed in cold blood in Karen eyonengana konye na kwaneire oyiga bona uri umuwakili chalo nigo anyalite osiribo gimabwae asinchira iyo ere iyo bororo kegima moncho murigire inarare ase igazeti ya The Standard yeri tukeriga ria Jumatano ichitariki 10 mutinyo yo kianda na boigo ase gazeti ya People Daily yeri tukeriga whatever Ruto's economy with a stable shilling, empty pockets, the cost of living riddle. Eshilingi ya Kenya ngabono ya temre koba stable ekira anemono kiroko ye compare na the US dollar ekirere edole yamo geisa inechi shilingi emia ya mona 30 chense ya Kenya lakini bono emebuko tebwati pesa naseki andake ekero serikali yaroche ngambuya nseyo oburai bwaye umuski William Ruto serikali karangambuya banyale koligereria enchira silingi yense ya Kenya irabuse gutwara a value enene and especially against the US dollar lakini bono nigikorokana nganonye nabo kose nonye bitambukiro bune bya bere biko imukiwa igazeti yiga ase page ya gatano na kabiri gazeti ya People Daily nigekorokia abegwate bichagabo pesa nchia sembebuko abakenya bagenderete gucandika kigima ngikine gitanda wili kyo gukumya umuganore ase page ya gatano na kabiri egotevanga stable shilling empty pockets the cost of living riddle Ruto's economy ukwana uchumi yomurai wense Moske William Ruto ine gazeti ya People Daily yeri tukeriga riarero tebwati amangana mange na boigo korinde ase page ya gatano naro gazeti yo nigo koereranga why democracy is on the edge in Kenya ngaki obosibore boli bwako bomo Kenya bono ngaki bokorokana bwacha kire komigwa kikima bosibwacha kire kukiana no muganore ase page ya gatano kurindi nawe bwate bichaga bose nawe bwate cartoonist abo nawe bwate cartoon ase obusibwe we gazeti iyo nawe bwate cartoon yayo murai wense kaikaraste ase bunda nawe go ebunde mugetie musigo monge sana musigo omonene gose musigo emerito kigima ekirekoro kibuna abakenya nabo baikire asensemo bune yo anemono ekiremurikirete amangana yichibango na kichigenderete komentwa aiga asensi ya Kenya wancho murigirira ayona egati ya yare ase chigazeti chiga chiri tuko oria arero naboigo egati yechiriboti chinde kose egati ya yande ariaraiga ngamo na bunabone university ya Moi University staff have suspended their strike following discussions with the administration
egoteba ng'a Secretary General w'ekiombe kia Universities Association nigo onekanete buna Constantine Wesonga says both sides agree to work together on long-term solutions to the issues raised. Apakoria mirimo ase a university ya Moibono, university iyo tibari gochikogenda ase omogiro kiagira banyare gokora chinkwana nabo igokuigwana noboteneneri gose any administration yabo ng'ani go banyare korigia chinjira chio gosensora emechano eri bagendete gotwara nabo igo ntobate kiombe ekeri kio korigereria emeshara kia Salaries and Remuneration Commission agency ya Kenya. The SRC has rejected 27.8 billion worth of pay adjustment requests for public servants in the financial year ending June 2025. Ase omwaka bw'ekibesa oerire nigo bono abakoria emirimo barigetie komentwa chibesa icho chiarenge gocha kogera serikali enyare kogoswe chibesa nande echinde chinyare komento chiarenge kerengo gya 27.8 billion korende bono ekiumbikeri gya SRC nigo bono kianyarete gokana. The commission notes it had received 289 submissions for government institutions. Mwancho morigere nigo bono ekiombe ekio kia SRC kianyarete gukana na kwerera buna nigo kianyarete konyora okuboria gose amaborio ane mono korwa ase chinsemo gose chi organization gose chi company 289 korwa ase ebyombe bya serikali igoro yamangana iyo komentwa kwemeshara onjo morigereria ayo negati yayanda mangi nabo kugendera kuyanyora ase chigazeti cheri tukoria rero nonye nase mitandao yetu ya kijamii. Kete ayonsi wancho morigereria ayonsi nabo kuyanyorera rituko erigaria rero kiroboso nonyase chinsemo chiri cha Facebook osogotonyo muna Getembe TV, YouTube Getembe TV and FM nabo kuyanyora asinchira engikirano kono ndati mbati amange ndachikomenta ase ebrebiga bon venture mu bisere na wagotanga kama kawaida kura chinsemo chomosocho kama kawaida no ale ime iyo morobero na boigo chinsemo chiria cha YouTube ndo chetimu ni raroro lakini singencho mbarabeka ujumbe cha bororo bia sana yo mwancho murigereria orio gendete kubwati omorobero higa natwachaka wikira bono kerondo chingana bonda chikoyo kodra ase chinsemo chiga busi chinsani ibere nacha tigaire chitaika ibere chinyare koraga chinse ibere cha bono mwambe korende omorobero na onda chukorera bukorende oyo iga Cecilia Kinoti ndoche ni gagendete kubeka na Buddy Brian ndoche bagendete kubekera abantu gaiga amangana bundles mwitu korende bine bintu bire toche twabaye berere bwere nake kamuranje bundles mwitu chigana bukogenda bwoneri omwancho morigereria and onsigo sase page ende onsigo sena bukobeka ase wall yao korende tari ase wall ere eyemerobere ofuna bono ya Getembe TV na boigo jeria kiruba goteba watching okorwa ngumbu manama Bahrain Kingdom wikainka Kisii County kama kawaida bia mono kegima yobeshai agoteba watching the show live korwa chinsemo cha Nyangoso getting you loud and clear bia mono sana Alieta Asmira Hamik agoteba locked in hadi tamati from Rongo University hadi Suneka Bonyando tuko tuned in bia mono sana kwani abantu bonsi bare Rongo University abo igo kuba bolia bagende gusanga ase omorobiri oyiga Kamemba Joseph na boigo daktari wa kienyeji ntwamonyora timeti inkintu mbitu kebya kurwali lakini mbya mona sana mwancho murigeria asensemeyo nonda chukorera murobeli ogotani agetemberi tukeriga ria Jumatano koreni nekirongo kukoria ikirora chukonyora amatera amaya usamatera yo kanye kengoro asike kikire bose kendra gusanga ime iyo murobeli kose kendra gusanga ime ya Getembe TV aboigo okumanya ngande tumerane asensemo yekeonga chinsa cha omugaso korenda sabono dachigo ko irani ase studio ya kabire onyare konyora matera amotoerero
nabwigo ekero rituko rigendete gusika kore twara rituko rigia nabwigo burigerio bia Miagetembe TV nchingurukwa Matilda Obaigo. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege